Santan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Sana ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12 impunto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos maray na udto sa Indogabos, mga tugang ngayon aldaw nin Lunes, Nobyembre 10, 2025, ini ang Bareta alas 12. Kami po sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta, sa lado lokal 200,000 pesos kantidad din humanitarian aid na i-distribuir kan DSWD Bicol sa mga bakwit sa rehiyon. Kaap Bicol inanunsyo ang nagkapit ng flight cancellation sa mga eropuerto sa rehiyon ngunya na aldaw. Sobra 2,000 na pasahero na irehistro kan Coast Guard Bicol na stranded sa mga pantalan sa rehiyon dahilan kan bagyong Uwan. Probinsya ning Albay ipapasairarom sa state of calamity puon sa aga. Sa lado nasyonal sa rong taon na state of calamity pigdeklarar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sanggatos na Noche Buena products day nagbago ning presyo sigun sa DTI. Malacanang nagpaluwas din Executive Order 105 na nagpalawig sa 15% taripa sa imported na bagas sagkod sa katapusan kan 2025. Bangko Sentral ng Pilipinas pinakusog ang consumer lending. Bareta sa ibang nasyon, Pope Leo XIV ipinangadji ang mga biktima kan Super Typhoon Uwan sa Pilipinas. Bareta niya to sa lado ning sports, Filipino mixed martial arts fighter Lito Adiwang gana via technical knockout kontra kay Argentinian striker Mauro Mastro Marini. Iyan po ang headlines kunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nai-distribute na kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang maabot sa 200,000 pesos kantidad nin humanitarian aid sa mga apektadong komunidad asin displaced family sa rehiyon Bicol katakod kan pagrapado kan Super Typhoon Uwan. Basado sa latest report, totalmente 228,097 na pamilya o 822,355 na individual ang apektaran kan kalamidad na nag-evacuar sa mga evacuation center sa rehiyon. Sa ngunyan may nasa sobra 126.6 million pesos ang relief stockpiles as in standby funds na preparado para sa immediate deployment. Pinag-asiguran man ni DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio na puga-puga ang ahensya tangani masiguro na maipaabot ang pangangaipuhan kan mga residentes na naapektaran kan Super Typhoon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kinanselar kang Civil Aviation Authority of the Philippines o Kaap Bicol ang nagkapirang flight sa mga eropuerto sa rehiyon Bicol ngunya na aldaw dahilan kang Super Typhoon Uwan. Basado sa ipiniluwas na flight cancellations advisory kan ahensya, kanselado ang gabos na biyahe sa Bicol International Airport sa Daraga Albay kan PAL Express as in Cebu Pacific Air, biyaheng Manila. Kanselado man ang 5J4810 as in 4811 kang Cebu PAC, biyaheng Pasiring sa Iloilo as in DG608 6209, 6210, 6211 kang Sebgo Inc. Pasiring sa Cebu. Apektado man ang kanselasyon ang biyahe kang Sebgo Inc. sa Naga Airport DG6113 as in 6114 o ang biyaheng Pasiring Manila as in DG629, 6130 Pasiring Clark, Pampanga. Mientras tanto, kinanselar man kan ahensya ang biyahe kang Cebu Pacific Air sa Virac Airport 5J821 as in 822 na Pasiring sa Maynila.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. Nairehistro kan Coast Guard District Bicol ang 2,595 na pasaherong na stranded sa mga pantalan kan rehiyon Bicol katakod kan pagrapado kan Super Typhoon Uwan sa rehiyon. Sigun sa ipinaluwas na datos kan ahensya na pinamamayuhan ni Commodore Ivan Roldan, apwera kaini may 1,147 man na rolling cargos asin anum na vessels ang stranded. Mientras may nanutaran man na 43 na vessels na nagsirong sa mga pantalan kan rehiyon. Sa ngunyan, mantinidong nakaaktibar ang suspensyon kan mga biyahe kan gabos na klase nin sakayang pandagat sa kadagatan kan rehiyon Bicol. Mantinido naman na naka-heightened alert status ang personahes kan CGD Bicol para sa marikas na pagresponde sa anuman na emerhensya dara kan nasabing kalamidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Ipapasairarom sa state of calamity ang probinsya ng Albay puon sa aga. Segun sa inisyal na impormasyon na ipinahiras ni Albay Governor Noel Rosal sa DZGB News. Dagdag pa kang gobernador, ihahabol ini sa gigibuho na sesyon kang sangguniang panlalawigan ng Albay kung saan bago ang deklarasyon, pipahidali kang gobernador o gobyerno probinsyal ang damage report hali sa mga munisipyo asin syudad sa probinsya, tangani may supisyenteng basihan sa pagdeklarar kaini. Sinabi pa kang gobernador na ang deklarasyon in support sa declaration ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pagsasairarom sa state of calamity kang nasyon sagkod sa masunod na taon. 5.28% pasanaan na ibalik na kuryente kan Albay Electric Cooperative sa mga barangay sa bilog na probinsya nin Albay matapos na maapektaran kan bagyong Uwan. Sa ipinaluwas na power monitoring report kan Aleco as of 9 a.m. ngunya na aldaw, nanutaran kan kooperatiba ang sobra 211,000 na konsumidores asin 720 barangays na apektado. Sa report, 25.93% o 14 sa 54 barangay sa Daraga ang naibalik na ang kuryente mantang nasa 34.29% o 24 sa 70 barangay sa Legazpi ang naipailawan na kan kooperatiba. Mientras tanto, mantinido sa 0% pa sa ngunyan ang natatadang mga syudad asin munisipalidad sa probinsya nin Albay manungod sa power restoration. Sigun man sa kooperatiba, ang mga natatadang sectional o lateral lines ang nakaschedule na ma-energize ng sunod katakod kan ipinaluwas na dating orden kan energization. Sagkod sa pinagsusurat ang baretang ini, daipang power supply hali sa National Grid Corporation of the Philippines sa mga lugar na pinagsisirbihan kan Tabako, Malinaw, Ligaw, asin Pulangi substations. Ipinaluwas kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol ang datos kan mga sararadong dalan sa bilog na rehiyon kan Bicol na nadanyaran matapos ang pagrapado kang Super Typhoon Uwan. Sigun sa ipinaluwas na updates on status of national roads and bridges, limitado ang access sa Maharlika Highway sa Premier Distrito kan Albay kung saan nagpapadagos naman ang pinagigibong clearing operations kan ahensya. Apwera kainin at possible man ang Maharlika Highway, Daet Airport Road, Daet San Vicente, San Lorenzo, Circumferential Road 1 as in Road 2 sa Camarines Norte mientras na pinuna naman kan ahensya ang clearing operations sa mga apektadong lugar. Limited access man ang Catanduanes Circumferential Road kung saan padagos ng pinagmomonitor ini kan ahensya. Mientras tanto, 17 mayor na tinampo sa Camarines Sur ang may limited access o not possible man sa probinsya na ang iba pinuna na ang clearing operations mantang padagos man na pinagmomonitor ini kang DPWH Bicol. Totalmente 637 personahes kan Coast Guard District o CGD Bicol sa irarom kan Deployable Response Group ang ipinawagas para sa humanitarian operations sa rehiyon Bicol katakod kan pagrapado kan Super Typhoon Uwan. Sigun sa ahensya na pinamamayuhan ni Commodore Ivan Roldan, nagpahiling nin unwavering commitment asin episyente ang pagdeploy kan gabos na abilabling assets kan CGD Bicol na nagamit tangani masimbagan ang pangangaipuhan kan mga nadanyaran kan bagyo. Dagdag pa kan opisyal na katalaan na maghatod nin 10,000 na family food packs ang BRP Melchora Aquino o MRRV
9701 sa Catanduanes ngunya na semana para sa relief operation sa heavily affected areas sa probinsya. Pinagtaawan doon man kan CGD Bicol na mantinido ang suspensyon kan gabos na biyahe sa kadagatan sa mga probinsya kan Bicol Region. Parayudad kan gobyerno probinsyal kan Albay ang pagbabalik kan kuryente sa probinsya sa iba pang top priorities kaini matapos ang paggrapado kang Super Typhoon Uwan. Segun ka Albay Governor Noel Rosal, padagos ang mga esfersos matapos ang koordinasyon kan probinsya sa manehimiento kan Aleco na maparikas ang energy restoration sa mga apektadong lugar. Katakod kaini pinagsasalamatan man kang opisyal ang mga lokal na gobyerno sa esfersos kaini sa pagpasiguro kan compliance sa preemptive evacuation sa saindang nasasakupan. Ipinag-ordena kan gobyerno probinsyal kan Albay ang decampment kan mga nag-evacuar sa mga evacuation centers sa probinsya puon alas 7 nin pagkaaga ngunya na aldaw. Sigun sa ipinaluwas na abiso na pirmado ni Albay Governor Noel Rosal, ipigsugo ang decampment matapos ang pag-inspeksyon kan city o municipal DRRMOs na ligtas na sa mga bakwit na magbalik sa saindang komunidad. Sinugo man ang mga lokal na gobyerno, nagiyahan ang lakdang asin ang paglilinig sa mga ginamit na paramientras na istaran. Apera kaini tinangkas naman kan gobyerno probinsyal ang suspensyon kan serbisyo sa mga pribadong opisina asin establishmento. Pinag-abisuan man ang gabos na city, municipal asin barangay DRRMC na mantinidong magin maikmat sa saindang mga nasasakupan, partikular na sa mga baha o na lugar o posibleng maapektaran kan lahar, flash flood asin landslide. Sinabat ning dugi asin iba pang mga debris ang tinampo kan Barangay Sentro Oriental sa Pulangi, Albay matapos ang pagrapado kang Super Typhoon Uwan. Basado sa impormasyon, nag-overflow ang San Francisco River asin inanod ang mga temporaryong sandbags na magigirumduman na ibinugtak kan mga otoridad bilang temporaryong pagpakarhay kan riprap sa nadanyaran kan Bagyong Christine kan Oktubre 2024. Alagad ang mga ibinugtak na sandbags mahihiling na dai kinaya ang makusog na bulos kan tubig sa salog dahilan kan pagkaanod asin pagwalat ning dugi sa mga tinampo kan barangay. Pangapudan kan mga residentes na matabangan ang lugar sa clearing operations, lalo pang mahibog na dugi ang pinaghahampang kan mga residentes matapos sa nasabing kalamidad. Abangan pa ang ibang mga bareta sa pagbabalik kan Bareta alas 12. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Bawat print, bawat tahi, walang sablay. Sa Herbring, ang quality laging tunay.
sublimation. Heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Gusto mo ba ng kulay na buhay na buhay? O simpleng design na astig ang taglay? Kami ang bahala, walang kaproble-problema. Sa Hairprint, sigurado kang astig ang resulta. TF sublimation, heat press din embroidery pa. Ang linis tingnan sa'kin. Kahit anong style kaya naming gawin. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Lahat ng orders pasok sa husay. Hairprint ang sagot, walang kapantay. Sa bawat design, tiwala mo'y taglay. Tonic Bank, Pamas Cologne. Tonic Bank, low monthly payments. Kami dito, and in just a few minutes, aprobado. O diba? Set ka pa! With Tonic Bank Loan, Pamas Cologne. Sa Shoppers Home Clone, Pamas Cologne. Tonic loan products are subject to credit evaluation and approval. Promo runs October 20, 2025 to January 11, 2026. For DTI Fair Trade Permit number FTEB 240055 series of 2025. Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Apply for a Tonic Shop installment loan and you might be one of the lucky winners to have your loan waived. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay, asindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Balik kita sa Bareta alas 12 para sa detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal asin ibaba. Pigdeklarar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sarong taon na State of National Calamity dahil sa Bagyong Tino. Ana sabing deklarasyon base sa rekomendasyon kan National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Nakapalaman sa Proclamation number 1077 na sinugo ang gabos ng mga government agencies na ipagpadagos ang tulos na pagresponde sa mga tinamaan kan bagyo. Enot nang inaprobaran kan Presidente ang rekomendasyon na magdeklarar nin State of National Calamity dahil sa pagrapado kan Bagyong Tino. Nagdistribuir ang gobyerno kan 760 million pesos na tabang pinansyal sa gabos ng mga local government units na apektado kan bagyo. Mantinido ang state of national calamity sa dagos ng tanggalon ini kan Presidente. Nasa sanggatos na mga Noche Buena items, anday nagbago kan sa indang presyo mantang anom ang nagbawas nin presyo ninda. Segun sa Department of Trade and Industry o DTI na inibase sa ipinaluwas nindang listahan na nasa 200 na mga produkto na pirming pigbabakal kada Kapaskuhan. Paliwanag kan DTI na ang nagkapirang mga produkto nag-iitaas kan presyo dahil nag-iitaas man ang presyo kan mga ingredients kaini. Kadaklan kan nagbabawas ng presyo, iyo ang mga keso de bola. Ang listahan kan Noche Buena ipapaskil kang DTI sa mga panginot na saudan sa nasyon.
Dapat na maging standard rule na ang pagkanselar sa mga biyahe abroad kan mga opisyal nin gobyerno kapag igwang papaabot ng kalamidad. Ini ang sinabi ni Parañaque Representative Brian Raymond Yamsuan kasabay kan sa iyang pagsuporta sa direktiba kan Department of the Interior and Local Government o DILG na pagbawalan ang mga opisyal kan lokal na gobyerno na mag-abroad bilang preparasyon sa pagrapado kan Bagyong Uwan. Sigun kay Yamsuan, importante ang presensya kan mga opisyal kan lokal na gobyerno para masiguro ang paghanda asin pagsimbag sa mga nangangaipuhan sa panahon nin kalamidad. Sinugo ni DILG Secretary John Vic Remulla ang gabos na elective asin appointive na lokal na opisyal na kanselaron o suspenderon ang sa indang mga biyahe sa ibang nasyon poon Nobyembre 9 sagkod 15 para sa indang panginotan ang pre-disaster preparation asin response and recovery operations may kinaaraman sa Bagyong Uwan. Sigun kay Yamsuan, kan 2019 ipinaluwas kan DILG ang sarong memorandum na automatikong nagbabawi sa mga Foreign Travel Authority as in leave of absence kan mga lokal na opisyal sa mga lugar na naapektaran kan kalamidad. Sa irarom kan Local Government Code o RA 7160 as in Philippine DRRM Act o RA 10121 asin mga local chief executive sa provincial, city asin municipal level ang chairperson kan kanya-kanyang local na DRRM councils. Nagpaluwas ang Malacanang kang Executive Order o EO number 105 na nagpalawig sa 15% na taripa sa imported na bagas sagkod Disyembre 31, 2025 asin nagkrear ning Interagency Group on Rice Tariff Adjustments para subaybayan ang areglaron ang taripa sa bagas base sa hirukang presyo sa pangkinaban na merkado. Sa EO na pinirmahan ni President Ferdinand Marcos Jr. na magpautob ning bagong mekanismo sa pagtanos kan taripa poon Enero 1, 2026 na depende sa pagbabago kan presyo ning bagas sa pangkinaban na merkado. Ang mga taripa pwedeng magpuon sa 15% sagkod 35%. Base sa direktiba ang MFN o Most Favored Nation Rates of Duty sa bagas in quota as in out quota sa irarom kang EO number 62 epektibo sa Disyembre 31, 2025. Poon Enero 2026, itatalaan kang gobyerno na maitaas ng 5% ang taripa sa kada 15% na pagbaba kan presyo ning bagas sa pangkinaban na merkado asin mababa ng 5% man sa kada 5% na pag-itaas kan presyo. Siring man siniguro kan EO 105 na dai mababa sa 15% o sobra sa 35% ang magiging taripa kan bagas. Sa giraray na tinauwanin doon ni Navotas Representative Toby Tiangco ang pangangaipo na iluwas sa publiko kan Kamara de Representantes kung gurano ang alokasyon kan lambang kongresista sa Kamara kung gurano ini sa pondo kan DPWH o Department of Public Works and Highways para sa 2026. Sinabi ni Tiangco na hinagad kaini sa House Committee on Appropriations na i-post sa website kan Kamara ang alokasyon kan lambang kongresista kan Oktubre 12. An aldaw kuno arin inaprubaran kan Kamara sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang 2026 na General Appropriations Bill o GAB. Pinalawig lalo kan Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP ang consumer lending. Ini matapos ang pag-itaas kan numero nin mga nag-uutang sa mga bangko. Sigun sa BSP na mantinir kan mga banking sector ang sa indang loan quality, maski na daing kasiguraduhan ang pag-itaas kan numero nin mga nag-uutang sa mga bangko. Dahil sa makusog na demand kan mga borrowers in favorable financing terms, kaya nag-itaas ang numero kan mga nag-uutang. Naglalao man BSP na pagkatapos kan taon, padagos pa man giraray ang pag-itaas kang numero ning mautang dahil sa mas pinagian na mga bangko o pinagian kan mga bangko ang termino sa pag-uutang. Barata sa ibang nasyon, ipinangadji kan leader kan simbahang katolika na si Pope Leo XIV ang mga biktima kan Super Typhoon Uwan na nagrapado sa Pilipinas, partikular na sa Luzon. May saro na nairehistrong nagadan asin sobra ang
milyon na residentes ang naibakwar hali sa mga hababang lugar bago pa man maglandfall ang bagyo sa probinsya kan Aurora, Kasubanggi. Sa iyang seminal na Angelus Prayer sa St. Peter's Square, sinabi kan Santo Papa na sa iyang ipinangadji ang mga nagadan, asin sa indang pamilya, siring man ang mga nalugadan asin nawa ranin estaran. Kasabay kaini nangapudan man ang Santo Papa para sa pagpundo kan mga problema asin labanan sa man iba-ibang parte kan kinaban, asin hinagyat ang mga nasyon na isulong ang katrangkiluhan asin negosasyon imbes na bayolensya. Nagpasalamat man si Pope Leo sa gabos na padagos na naghihinguwa na isulong ang katrangkiluhan sa mga rehiyon na apektado kan giyera. Sa bareta niya to sa lado ning sports, gana via technical knockout o TKO, ang Filipino mixed martial arts o MMA fighter na si Lito Adiwang laban kay Argentinian striker Mauro Mastro Marini. Bako naging madali ang pagkagana kan Pinoy fighter matapos mainot na magpalaog ning kombinasyon ang Argentinian MMA fighter sa pagpuon kan primerong round. Nagkapira sa mga binuhian kaining kombinasyon, iyo ang nagkontrar sa lawas ni Adiwang. Kaibahan ang nag-kick punch combo, nagkapirang segundo bago ang knockout. Tulos man na nagbalos ning right uppercut ang Pinoy fighter na nagdara nin pagkatumba ni Mastro Marini. Day na siya pinunduhan ni Adiwang asin nagpalayog ning sunod-sunod na punch combo na puro nagtama sa muka kan sa iyang kalaban, sagkod na dagos nang ipinapundok ang referee ang laban. Nagkapirang segundo matapos ang primerong round. Dahil sa pagkagana pugol kan binansagan na Thunder Kid ang apat na gana sa irarom kan One Championship, mantang mantinido sa duwa ang sa iyang daog. Para sa Argentinian fighter, wara pa ining ginanang laban sa One Championship sa laog kan sa iyang duwang laban sa nasabing Combat Sports League. Naimbento ni na Martin Rediford asin Jim Reeves hali sa United Kingdom ang gravity light sarong ilaw na nagagana gamit ang gabat o gravity na day na kinakaipuhan nin kuryente, baterya o solar power. Ang ilaw nagagana sa paagi nin bag na piglalagan nin magabat na gamit kung sain pigsasabit ini sa irarom kan gravity light device. Kapag binutasan ang bag, luway-luway ining paibaba asin mantang nagbababa, pigpapatalibong kaini ang sarong sadit na generator sa laog kan device. Ang enerhiya hali sa paghiro ang nagiging ilaw na nagtatagal nin 20 sagkod 30 minutos bago kaipuhan na iangat sa giraray ang bag. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, sarong lalaki hali sa Australia na may kapot kan Guinness World Record para sa longest personal name ang suminabak sa sarong hagyat. Ang basahon ng sa iyang bilog na pangaran na kumpwesto ning sobra sa 2,000 na middle names. Si Lawrence Watkins, legal na ipinagibo ang sa iyang pangaran kan Marso taong 1990 kung saan idinagdag niya ang 2,251 niyang middle names na nagresulta sa kabilugan na 2,253 na unique words sa iyang pangaran. Sigun kay Watkins, kan siya ang kinasal, inabot ning 20 minutos ang officiant para basahon ang sa iyang bilog na pangaran, alagad kan siya ang nagbabasa para sa sarong video sa Guinness, inabot siya ning sarong oras. Flashback! Ngunyan aldaw Nobyembre 10, taon 1953 na ilihir bilang presidente kan Pilipinas si Ramon Magsaysay matapos makuha ang largest majority sa nasyon sa botong sobra 2.9 milyon laban kay Elpidio Quirino na may sobra 1.3 milyon na boto. Naging campaign slogan ni Magsaysay ang Magsaysay is my guy na naging dalan tangani mahiling kan publiko an sa iyang kamawotan na maiangat ang nasyon pahali sa danyos kan post-war corruption. Napag-araman na sa aldaw kan kampanya, ang mga botante nagdadayo hali pa sa hararayong lugar, tangani mahiling, madangog asin makaptan siya. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz kay ba si Miss Jenny Macho Balyaran, Social Media Writers Miss Shara Meleron asin Mr. Jimos Barrios asin si Miss Nicole Gloriani. Sa lado technical kay ibanta man po si Sir June Napolis asin si Mr. Jerome Nico Martinez sa tuyang IT.
Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran. Kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz. Sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Sabangan po ang masunod na programa is Karamusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Always at your service. Bareta alas 12. With Bert and Gina. Happy lunchtime. Salamat po. God bless everyone. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DC